Kita dengar ceramah daripada ustaz-ustaz tuan-tuan yang mulia, dia tidak akan beri kesan sama kita. Beri kesan kepada kita punya pemikiran kita. Tapi dia tidak kesan dengan hati kita. Buatlah tuan-tuan yang belajar ceramah mana-mana, kita pelan-pelan saja yang dengarkan, jangan pelan-pelan saja. Kita buat ceramah-ceramah TV tuan-tuan yang mulia. Apa yang kita ambil TV tiga ni apa? Tapi tuan-tuan yang mulia, hanya dengan cara Nabi SAW, dakwah cara Nabi SAW, maka iman kita menjadi betul tuan-tuan yang mulia. Jadi tuan-tuan yang mulia, hari ini tuan-tuan yang mulia, kalau kita tidak buat dakwah tuan-tuan yang mulia cara Nabi SAW, maka kita akan buat dakwah iman. Maulana Sa'ad beritahu, kalau kita tidak buat dakwah cara Nabi SAW, maka kita akan buat dakwah iman. Dakwah iman yang maksudnya iman saya sudah kuat, iman saya sudah mantap. Kenapa kamu jumpa saya? Saya orang Islam. Kamu sepatutnya jumpa orang bukan Islam. Nah, ini iman kita mau risau tuan-tuan yang mulia. Kalau selalu kita jumpaan ataupun kita pergi ziarah, kenapa kamu jumpa saya? Saya orang Islam. Pergilah dakwah orang bukan Islam. Jadi tuan-tuan yang mulia, dalam Al-Quran beritahu, ya ayyuhallazina amanu aminu. Ya ayyuhallazina amanu aminu. Semalam Ustaz beritahu ada 83, tidak silap 83 ya ayyuhallazina amanu. Antara salah satunya ya ayyuhallazina amanu amanu. Wahai orang-orang yang beriman, berimanlah kamu. Allah perintah kita tuan-tuan yang mulia. Siapa beritahu? Bukan saya, tapi Allah Subhanahu wa taala. Nabi beritahu lagi, jadidu imanakum. Perbaharuilah. Apa yang kita mau perbaharui tuan-tuan yang mulia? Perbaharui kereta kita, perbaharui rumah kita. Adakah kita perbaharui baju kita? Nak raya tuan-tuan yang mulia, InsyaAllah beli baju baru. Adakah kita perbarui pagar rumah kita? Jadi tuan-tuan yang mulia, tidak tuan-tuan yang mulia. Kita memperbarui iman kita. Nabi beritahu tuan-tuan yang mulia setiap subuh, bayang seperti ini tuan-tuan yang mulia, Nabi akan beritahu sahabat, jadidu imanakum. Perbaharuilah iman kamu. Sahabat tuan-tuan yang mulia, ada satu orang, satu golongan yang iman tersempurna. Iman yang sempurna tuan-tuan yang mulia. Kalau sembahyang siapa tuan-tuan yang mulia, nampak surga Allah Subhanahu wa taala. Iman mereka seperti seteguk karang di lautan, tidak akan terkesan dengan ombak tuan-tuan yang mulia. Iman sahabat seteguk karang. Ombak macam mana pun tuan-tuan yang mulia, tsunami insyaAllah tidak akan bergerak tuan-tuan yang mulia. Jadi tuan-tuan yang mulia, tapi Nabi SAW beritahu pada sahabat, jadidu imana, perbaharuilah iman kamu. Sahabat beritahu, ya Rasulullah, bagaimanakah kami nak perbaharui iman kami? Aksiru min qauli la ilaha illallah. Aksiru tuan-tuan yang mulia, ya perbanyakkan ucap la ilaha illallah. Masyaallah. Maksudnya tuan-tuan yang mulia, hari ini kesalahpahaman kita hari ini, maksud hadis ini kita zikirkan saja, kita wiridkan saja tuan-tuan. Tidak tuan-tuan yang mulia, la ilaha illallah. Kita keluar dari Senawang ada ahli zakirin, memang subhanallah. Boleh dia berzikir lepas maghrib, mereka lepas maghrib orang akan zikir dalam 10 minit semua la ilaha illallah. Sampai pemirsa kami semua ketawalah. Dia sikit, dia punya kepala sikit hantar dinding, la ilaha illallah. Jadi kami ketawa semua. Ini salah tuan-tuan yang mulia. Ini bukan salah. Maksudnya ini salah satu cara untuk kita betulkan iman. Dan sahabat beritahu tuan-tuan yang mulia, maksud la ilaha illallah yang Nabi SAW sabdakan ni ialah kita mau cerita mafhum kalimah. Mafhum kalimah la ilaha illallah. Maksudnya tuan-tuan, bila kita mau dakwakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, dakwakan keesaan Allah, dakwakan yang Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita. Ini mafhum la ilaha illallah tuan-tuan yang mulia. Kita jumpa saudara kita, kita cerita Allah kuasa, makhluk tidak kuasa. Ini punya cerita tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa taala sangat suka tuan-tuan yang mulia. Kita jumpa saudara kita, Allah kuasa, makhluk tidak kuasa. Nampak macam main-main, tapi Allah Subhanahu wa taala sangat suka tuan-tuan yang mulia. Allah Subhanahu sami Allahu liman hamida. Kita sembahyang sami Allahu liman hamida. What do you mean sami Allahu liman hamida? Allah Subhanahu wa taala mendengar orang memuji dia tuan-tuan yang mulia. Sehari-hari sembahyang, kita tidak tahu maksud, mau istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang mulia, kita sembahyang, maksud sembahyang lagi. Kita mau sembahyang ini sebenarnya tuan-tuan yang mulia, kita berkata-kata dengan Allah Subhanahu wa taala.
Setiap Al-Fatihah kita baca tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa taala akan balas dalam taklim. Jadi tuan-tuan yang mulia, kita banyak-banyak istighfar. Kalau dalam sembahyang setiap rukun ini kita baca, kita tidak tahu maksud. Seumpamanya alim ulama beritahu, kita merepek. Kita bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi kita tidak tahu maksudnya. Kita seolah-olah kita bercerita dengan raja. Raja tidak paham, apa kau cakap nih? Apa kau cakap nih? Kau pun tidak paham, macam mana aku nak paham? Kurang lebih lah. Insyaallah tuan, boleh. Ini bayan daripada markas. Kalau kita tidak tahu maksud tuan-tuan yang mulia, kita kena banyak istighfar pada Allah Subhanahu wa taala. Maksud rukun setiap rukun itu tuan-tuan yang mulia, apabila kita tahu maksud dia, dia akan mendatangkan khusyuk dalam sembahyang kita. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maksudnya Allah, maksud si Allah memang tinggi dengan sifat kepujiannya. Wa bihamdi. Jadi tuan-tuan yang mulia, hari ini kita mau usaha iman kita. Dengan dakwah saja iman kita akan terbentuk tuan-tuan yang mulia. Tanpa dakwah cara Nabi SAW, iman kita tidak akan terbentuk. Carilah mana-mana tuan-tuan yang mulia, usaha. Carilah di dunia ini. Melainkan dengan cara Nabi SAW, iman kita tidak akan terbentuk. Kita pergi dengar ceramah, ada rezeki. Kita round dunia ini, kita cari ilmu, kita cari guru kita. Kita belajar jauh-jauh tuan-tuan di Azhar, belajar di Pakistan, Tanjung Rambutan. Kita belajar semua, kita cari guru. Tidak akan meningkat iman kita, melainkan kita buat cara dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang berilmu tuan-tuan yang mulia, apa Maulana Sa'ad beritahu, apa maksud alim ulama? Maksud alim ulama tuan-tuan yang mulia bukan dia mengumpulkan dalam dada dia ilmu pengetahuan, tapi bagaimana ilmu ini tuan-tuan yang mulia, dia ada perasaan takut, khauf pada Allah Subhanahu wa taala. Alim ulama, Maulana Sa'ad beritahu, alim ulama ini maksud dia dia ada rasa takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan ilmu yang ada pada dia, dia takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Alim ulama ini tentunya pewaris para anbiya, para nabi sallallahu alaihi wasallam, para nabi. Dia punya ilmu ini tentunya banyak tuan-tuan mulia. Tapi kalau kita tidak buat dakwah, saya dengar bayan juga pada sikitlah. Tidak ada cara penjahat. Kalau satu orang alim ulama tidak buat dakwah, dia seolah-olah dia pasang bab lampu. Banyak ilmu agama dia sudah tahu, dia sudah pasang, tapi dia tidak tekan switch. Jadi tidak mengeluarkan cahaya tuan-tuan yang mulia. Boleh salah. Jadi apabila orang buat dakwah, apabila alim ulama buat dakwah, dia tekan switch tuan-tuan yang mulia, dia akan bagi manfaat kepada orang lain. Mereka ini tuan-tuan yang mulia, kenapa hari ini Indonesia maju ulang usaha? Padahal sejarah tuan-tuan yang mulia, sejarah Indonesia Malaysia ini, Malaysia yang datang ke Indonesia taskil untuk buat usaha agama. Tapi orang datang tuan-tuan yang mulia, kenapa mereka maju? Karena alim ulama ambil usaha itu. Alim ulama tuan-tuan yang mulia, dia buat dakwah dengan dalil. Dan kita ini cakap-cakap siap mafhum hadis. Mereka ini matan hadis mereka hafal tuan-tuan yang mulia. Jadi insyaallah tuan-tuan yang mulia, dengan dakwah tuan-tuan yang mulia, iman kita terbentuk. Apabila iman kita terbentuk tuan-tuan yang mulia, maka amal akan terbentuk dalam kehidupan kita. Dan apabila amal terbentuk tuan-tuan yang mulia, barulah dia akan bagi manfaat kepada diri kita tuan-tuan yang mulia. Barulah bagi manfaat kepada diri kita. Untuk itu tuan-tuan yang mulia, kita mau lagi dan lagi korban di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan sebenarnya apa tujuan kita keluar tuan-tuan yang mulia?